Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut spille mer e klenge Quiz. Wéi ass et richteg? Firwat brauche mir e Streckeisen? A fir d'Bett ze maachen, B fir ze botzen, C fir strecken, D fir ze strecken. Et ass natierlech den D fir ze strecken. An da fir 5.000 Euro, Mäi Mann mécht gär Hausaarbechten. A Hie gär spullen. B Hie geet gär lafen. C Hie liest gär e Buch. D Hie kacht gär Hausaarbechten, dat ass doheem, Aarbechten, déi een doheem muss maachen. An dofir hie gär spullen, do ass d'Verb falsch. Hie geet gär lafen, dat ass Sport. Hie liest gär e Buch, dat ass intellektuell. An dofir hie kacht gär. D. 50.000 Euro, Eise Bouf mécht net gär de Stot. A. Hien decken net gär den Dësch. B. Hie botzt guer net gär. C. Hien net gär staubsaugert. D. Hie mécht d'Dreckskëscht gär eidel. Also hie mécht net gär de Stot. Dofir ass den D falsch. Hie mécht d'Dreckskëscht gär eidel. Hie mécht d'Dreckskëscht net gär eidel. Oder hie mécht net gär d'Dreckskëscht eidel. Dat wier richteg, mee esou ass et dat, esou ass dat falsch. Hien net gär staubsaugert, dat ass och falsch Syntax. Hie staubsaugert net gär. Hien decken ass d'Verb falsch. Hien deckt net gär den Dësch. Bleift just nach hie botzt guer net gär. Pas du tout, B. An da fir 250.000 Euro, Mir brauchen eng nei Spullmaschinn fir an den Kichen, fir an de Kichen, fir an d'Kichen, fir a Kichen. Jo, dat ass eng Beweegung, eng Direktioun an dofir ass dat hei den C richteg, fir an d'Kichen. Fir an de Kichen ass falsch, Kichen ass weiblech an fir an den Kichen, dat ass natierlech dann och falsch. A fir a Kichen, do feelt den Artikel, also C, fir an d'Kichen. An da si mer elo scho bei der Fro fir eng Millioun Euro. Stellt Iech dat emol vir, eng Millioun Euro! Wat kann ee sech net alles mat enger Millioun Euro kafen? Zum Beispill, jo. Wat kann ee sech hei zu, e klenge Studio zu Lëtzebuerg, ass jo eng Katastroph, dass alles esou deier ginn. Also, wat mécht d'Chantal léiwer, strecken oder botzen? Hatt léiwer streckt, hatt gär strecken, hatt strecke léiwer, hatt streckt léiwer. Hatt léiwer streckt, falsch. Hatt gär strecken, falsch. Hatt strecke léiwer, do ass scho mol d'Verb och nach falsch, dofir hatt streckt léiwer. Ok, dat ass den D. Wat mécht d'Chantal léiwer? Hatt streckt léiwer. D. An da si mer gespaant. Fantastesch! Alles richteg! Du bass elo Millionärin oder Millionär. An dat war et och schonn nees. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.